yang menjadikan bapak itu baik tugasnya ya apa hari yang mulia wa'mur ahlaka bis ya perintahlahkanlah ahli kamu untuk salat wastabir 'alaiha dan untuk bersabar dengan salat ini hari yang mulia ya yang dimaksud uh, oleh Allah Subhanahu wa taala tugas yang mulia ya apa menyuruh ahlinya keluarganya untuk sholat dan bersahabat dengan dengan sholat hari ini yang mulia berarti ya tugas orang tua terhadap anaknya bagaimana anaknya menjadi orang yang berserah diri kepada Allah Subhanahu wa taala masalah dia yahudi masalah dia nasrani itu hanya nama kaum nama kah? nama kaum bukan nama agama itu ya dari mulai nabi adam alaihi Sampai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang namanya agama in menurut Allah yaitu al-Islam. Jadi rasulnya dan nabinya ya itu otomatis mengajarkan ajaran agama is Islam. Ya, bukannya Nabi Ibrahim itu seorang Yahudi ya. Bukannya Nabi Nabi Isa itu seorang Nasrani. Agamanya maksud bukan. tetapi mereka hanifam muslima ya kita kan sering tuh ya baca dalam muqaddimah salat kita ya inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la syarika lahu ya ah itu dia terus ya sampai hanifam muslima wa ma'ana minal musyrikin. ini hari yang mulia ya bukti bahwasanya kita semuanya diarahkan ke agama is Islam oleh Allah Subhanahu wa taala dari masa Nabi Adam alaihissalam sampai sekarang kita ini hidup jadi arahkan ke Islam ya ah, jadi hari ini yang mulia kalaulah ada yang menganggap ya Yahudi dan Nasrani itu agama itu anggapan dari ayah-ayah mereka ya bukannya dari Allah Subhanahu wa taala Allah mah menyuruh anak-anaknya untuk menjadi Islam menyuruh kepada orang-orang tua ya bagaimana anak-anaknya diarahkan kepada Islam ya